Carol. Wow. What's this? Very good, Zoe. You're doing good, Zoe. Wow, very good. Up your hand. Then push your leg. Raise your hand, Zoe. Abutin mo sa taas. This move sideways. Push. Using your knees. Yes. Yes, good. Ano? Reach for it. Don't rush. Good. Take your time. Yeah, take your time. This is the way. No. Kasi yung mga muscle, syempre. Kaya mo kaya? Very good, Zoe. I'm not gonna do this. Ito. Alam mo siya gawin? I don't want anymore. Come on, Zoe. Just use, no, yeah, yung right foot there. Very good. And then, very good. See? You just think. Gusto niyo yung pinakabatas yung una. I don't want anymore. Come on, Zoe. Push mo yung foot mo sa right para makaangat ka. I don't want anymore. Taas mo yung kamay mo. Taas mo kamay mo, be. Yung kaliwang kamay mo. Sige, taas mo. Yan. Taas yung kanan. Abutin mo yung nandun. Yung malaking bato. Yan, Sige, yung malaking abutin mo bato muna. sa right, to. Abutin mo siya. Sige, abutin mo. Sige. 1, Reach 2, for 3. it, Zoe. Para ang tatalan. Talon mo. Oo. Talon. Sige. Yes, Ayan. there. Push. See? There you go. Yan, yung isa. Yung yellow. Sige, yung tinitignan mo. Yung yellow, yung yellow. Yung yellow sa right. Yan, yung right mo. Yan. Ah, kamay mo. Taas mo yung kamay mo. Come on, Zoe. Yung kanan mo. Yan, sige. Reach for it, Zoe. Parang talon yun. Talon, talon, be. Tatalon mo. Yes, there. Wow, galing ah. Magaan ka naman eh. Oo nga eh. Yung right hand mo na. I don't want. Again. Yung right hand mo. Doon sa yellow. There. Yes. Good. Sige, tama yun. Konti na lang, be. Tama yun, be. Yung red. Yan, hawakan mo lang yan. Yung red na ano, bato. Hawakan mo. Yan. Very good. Ganyan ka umama ko. Yes. Yan. Ah. Hindi, yung sa taas, yung sa taas. Yung sa taas ng Yung mas yellow. mataas pa, nak. Yan. Sige. Lift mo yung sarili mo. Push mo. Yes. Yes. Very good. Zoe, step on that. Step on. There. Sige, nagtuturo kayo mamaya ha. Kayo ha. Tired. Take your time, be. Zoe can do more. Take that red one. Yung red, nak. Yung Yung red. red, yung red. To the right. Sa right mo, sa right. Yan, sige, hapak ka muna. Kanina, Hapak ka muna. Zoe, push it. Apa ka muna, nak. Ayun, ayun, Yes. push mo, yan. Apa ka muna. Pupush mo yung body mo, nak. Yan, O, push. see, malapit na, oh. Come on, be. Yung red yung tapakan mo. Yan, sige, pwede na yan. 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 Yung isa, yan. Yes. Ay, ang lapit na. Malapit ka na matapos. Hawakan mo yung tuko dyan ha. Oh. I don't want anymore. So, we always say you don't want anymore. But, Almost up. up, Zoe, up. Come on, there. Yes. Very good. Muna. Galing. Malapit na siya matapos. Oo nga eh. Ang galing eh. Sa lesedan eh. First time niya yan eh. Tapin. Diba? Up your hand, nak. Ika. No, I cannot. Ayan, nak, sa right mo. Oh, yung batong black sa right. Sa baba mo. Sa taas mo. Yan, sa taas. Sa, Practice ka ng kapampangan kasi. come on, Zoe. Yung right leg mo. Sige na, Malapit na na ko. Konti na lang yan. Cry. Okay na? Okay, sige. O, sige na, baba na. Upo ka, upo ka. Upo lang, upo. Sige, bitaw ka na, bitaw ka. Yan. Dandan. Up. Yung paa mo, nak. Yung paa mo yung iano mo. Okay, yan. Hindi, dandan. Dali. Dali, dalawang pa. Sige mo.
Yan, sige, talon. Okay.